wa maũvoo ũmũnthĩ. Ngũlilikanie kana twĩ wa kana matukũnĩ 19 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kalonzo Musyoka kũvũthĩĩsya wĩw'ano wa ũthũkũmi katĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Ilovi. President Ruto kũtetea wĩw'ano katĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya Ilovi ayathana kwaĩlya mũsyĩ ũũ mũnene wa Kenya. Mũnini wa komishena wa Katũlanĩ Kitui Rural kwenda makivũ matambũe andũ aeni kĩsionĩ kya Kavisũnĩ. Na ene nthĩ ma Masii Mwala kauntinĩ ya Masakũ kwĩkũmbĩlwa nĩ mũo wa kĩw'ũ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye, na tũtanamba kũlika nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo, ĩkũlyo twĩthaa nayo ya kĩla mũthenya, na ũmũnthĩ tũkũlĩtye President Ruto easya no nginya atongoi maumye maũtwi ma kũtwaa Kenya na mbee, o na kethĩwa maũtwi aa maikwendeka nĩ ene nthĩ. We nũkũĩkĩĩa Ruto ta ũkumya maũtwi matonya kũalyũla nthĩ ya Kenya? President Ruto easya no nginya atongoi maumye maũtwi ma kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee, o na ethĩwa maũtwi aa maikwendeka nĩ ene nthĩ. We nũkũĩkĩĩa Ruto ta ũkumya maũtwi matonya kũalyũla nthĩ ya Kenya? Tũma ũtũmani wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, wambĩe na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ũtũmani waku nĩngũũsoma o tũendee. Twambĩĩe. Mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa silikalĩ nene ũtongoinĩ wake President Doctor William Ruto na ĩla ya kaunti ya Ilovi ungu wa Governor Johnson Sakaja kwĩkĩa saii ya kũthũkũma kwa vamwe sektanĩ kĩvathũkany'o, yu mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsya ngwatanĩo ĩsu, aiweta ĩtambya yĩu ĩnosiwe vate na ũneenany'a mwĩthĩanu na umĩlu. Aineena ĩtina wa kũkũna kura ya kũnyuva president na maovisaa angĩ ma kyama kya mawokili, LSK, Kalonzo nĩwenda mbunge ya kaunti ya Ilovi ĩleane na ĩtambya yĩĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo, Joseph Kĩtheka, nũkũelesya. Kama ni mbaya, ni mbaya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwaleana na ngwatanĩo ya ũthũkũmi katĩ wa silikalĩ nene na silikalĩ ya kaunti Ilovi, aiweta nzĩa ila syaĩlĩte iinatũmĩwa, na no nginya matate ũthũkũmi wa mĩtuo kwĩanana na vinya ila manengetwe nĩ katiba. Ni mchezo tu. Huyo ni mchezo and I think it will be challenged. Afadhali waseme they have transferred because chairman atakuwa Musalia. Hakuna governor Sakaja chairman. The majority of those who be sitting in that committee ni wale ambao wameteuliwa na William Ruto. Amenyakua mamlaka. Kwa hivyo wache kudanganya watu hapa. Nĩwakũlya amemba ma mbunge ya kaunti ya Ilovi maũngamĩe na ĩvĩndĩ ya mũongo kũleana na walany'o ũũ, aitũla mũtĩ vanene kũlea kũkonw'a kwa seneta wa Ilovi Edwin Sifuna mbee wa ũndũ ũkũvĩtũkĩthw'a vala waweta nũkũkwata mbau ũneeni wake ũla ũnaumisye. The way they want to approach it is wrong and we continue to tell them so. You cannot deal a deathly blow on devolution and pretend you're having a special cooperation arrangement. Either you believe in devolution, and I want to suggest to the MCAs in Nairobi County to make sure their role is not taken away. It is not taken away. I know that Senator Sifuna is on this matter, and I stand fully with him, right? In fact, I wanted to talk to him yesterday, and he was addressing the press on the same issue. And of course, he's one of the, I think, the number one consumer of that type of appreciation. If he was not consulted, and he's a senator of Nairobi, you can see the bad faith. So whatever you're doing, you must also demonstrate good faith. So if you demonstrate bad faith, you'll be met with bad faith. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Maũvoonĩ angĩ o ta asu nĩ kana kavindanĩ kaa mawoni kĩvathũkany'o maendee na kumw'a ĩtina wa silikalĩ nene kũkwatĩanĩa na ĩla ya kaunti ya Ilovi maũthũkũminĩ kĩvathũkany'o. President Doctor William Ruto nĩwaendeea kũtetea wĩw'ano ũsu, aiweta Ilovi ta mũsyĩ mũnene wa Kenya no nginya waĩlw'e. Aineena kavinda kala wakomana na mbunge sya kaunti nyũmbanĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana aendeea kumya maũtwi ma kũtonyethya nthĩ ya Kenya kũsonga na mbee ate kwĩthukĩĩsya avinzani make. Stephen Mwema na ĩlivoti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatetea ĩtambya yake ũkwatĩanĩa na ngavana wa kaunti ya Ilovi, Johnson Sakaja, kwĩkĩa wĩw'ano wa ũthũkũmi vala silikalĩ nene ĩkũtetheesya kaunti ya Ilovi maũndũnĩ ma malelũ, kĩw'ũ, kwamya masoko, kũvetanga kĩko, vamwe na maũndũ angĩ. Ayasya no nginya mũsyĩ wa Ilovi waĩle. I had a meeting with the governor of Nairobi because we need to sort out the city of Nairobi. The city of Nairobi is not just another county. This is the capital city of Kenya. This is the face of Kenya. This is the seat of the Republic of Kenya. Many people who say they have come to Kenya, they have actually come to Nairobi. And that is the impression they carry. If they find takataka all over the place, if they find the place in darkness, if they find the place people being mugged, that is the impression they get of our country. Ama? Yes. So I have a duty, and the law is there to assist the county of Nairobi to make sure that we present the right image of the Republic of Kenya. Aineenea ũmbanonĩ wa mbunge sya kaunti ũla watwaiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto easya no nginya atongoi metĩkĩle kumya maũtwi ma kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee, o na ketha maũtwi aa maikwendeka nĩ andũ aingĩ. Na lazima mtu akubali aitwe majina. Na lazima mtu akuwe unpopular, lakini we must make the right decisions for Kenya. You people, we are not elected to be popular. We are elected to do the right things for our nation. Make the right decisions for Kenya. I promise you, I will make my contribution to this great nation. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwakathĩĩa wĩa wa ma MCA, ayasya mena kĩanda kĩnene mũvangonĩ wa kũkwatĩĩa silikalĩ sya mũtiũko. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũnene wa maminista, Musalia Mudavadi. As members of county assemblies, you are the frontline custodians and steadfast defenders of devolution. Over the past 13 years since devolution took root, you have built institutions where none existed previously. You established the legislative background and backbone upon which county governments operate today. You enacted the laws, frameworks, and regulatory structures that enable counties to function effectively in health, in agriculture, in trade, in planning, and local revenue administration. Being a leader of a county assembly is a very, very significant assignment in this republic. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Na vau nĩvo tũkũlĩtye ĩkũlyo, we nũkwĩtĩkĩlana na President kana mũtongoi no eke maũndũ onetha mwene nthĩ mayũmwendeesya nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwasongya nthĩ ya Kenya na mbee? Nũndũ we easya kana maũndũ ala ũkwĩka onetha maikwendeesya nũkũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Nũkwĩkĩĩa kana President nũkumya maũtwi ala matonya kũsongya nthĩ ya Kenya na mbee? Ũtũmani waku nĩ kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ũtũmani waku nĩ ngũũsoma, tũendee na ũvilingi, tũsonge na mbee. Wĩw'ano wa kũthũkũma ĩmwe katĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Ilovi na silikalĩ ya katĩ nĩ ũendee na ũkwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma oyu mĩtũkĩ me ambunge asakũe na olote kuma kauntinĩ ya Ilovi. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũyumbe wa Ruaraka, TJ Kajwang', maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta mo ta me nthĩnĩ wa silikalĩ nthanthau kana broad based, na nĩmeũkwata mbau matambya onthe ala silikalĩ ĩkwosa kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi kauntinĩ ya Ilovi nĩwatwaĩwa. ũnatwaiwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Atongoi aa nĩmatetea wĩw'ano ũũ maiweta kana ndũũvena silikalĩ ya kaunti ya Ilovi ũtonyi wa kũthũkũma yĩyũngamĩe. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Ilovi, Mwaka Mweũ, na ĩlivoti. Ndongoi ithi kuma kauntinĩ ya Ilovi itongoiw'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Ruaraka, TJ Kajwang', na seneta mwoloote Mwandu Tabitha Mutinda nĩsyakathĩa matambya ala silikalĩ nene na ĩla ya kaunti Ilovi yosete ya kũĩkĩĩthya kana nĩmekĩa saii wĩw'ano wa kũthũkũma vamwe nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o, na vala maasya kana wĩw'ano ũũ nũũtetheesya maendeeo kũvikĩa ene nthĩ kauntinĩ ya Ilovi. The framework under which this cooperation is being conducted is already anchored under constitution. There is already a direct mandate, directive by the people of Kenya. The cities, Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, you know that they demonstrate differences in terms of how they can, and it's a melting point. Everybody is here from all sides. So yes, there is the grant by which the county runs, but there must be a structural and operational support by the national government. So it has been thought through. If this works, we are going to support that it can be cascaded into cities, yeah, so that they become the engine of spurring development in our country. Effective governance of the capital city requires a structured cooperation between the two levels of government. Agreement gives effect to a statutory requirement that has existed for over a decade, which provides that the two levels of government shall enter into a structured framework for the performance of functions and delivery of services for the people of Nairobi City. Atongoi aa nĩmaweta kana kwĩanana na wĩw'ano ũũ, silikalĩ ya kaunti Ilovi noyo ĩkũendeea kwĩyĩũngamĩa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo vate kũlikĩlĩĩlwa nĩ silikalĩ nene. The county government retains in full constitutional authority. This framework is anchored strictly into the intergovernmental cooperation under Article 189 and Section 6 of the Urban and Cities Act. Attempts to equate this lawful cooperation with past arrangements that involve transfer of functions are inaccurate and misleading. The focus is service delivery and not politics. The cooperation agreement targets critical areas that directly affect Nairobi people. The point we make today, somebody is out there confusing wananchi that it is transfer of function, that Sakaja has now just been rendered useless, he is supposed to go home, that people are bringing NMS in Nairobi. Far from the truth. This is a reinforced, robust, it is helping to create Nairobi in a space and Atongoi aa yĩngĩ nĩmendekethya kwĩthĩwe na maũalyũku ma katiba kĩeleelonĩ kya kũlikya kaunti Ilovi walany'onĩ kĩvathũkany'o na kaunti ila ingĩ maũndũnĩ ma ũũngamĩi wa ũthũkũmi. This is one of the issues which should go for referendum. Personally, I think that Nairobi is a sui generis kind of thing. It's on its own, must be considered on its own, and it cannot be considered as a county. Well, it could be regionally termed as a county, but its operational management must be something different from some of those counties which are in the rural space and so on. So yes, although you need a referendum for it, but my personal response is it must be a different organization as compared to the others. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Twauma ngalĩko isu sya Kĩtambaasye, tũsyokethye Ũkamba. Mũnini wa County Commissioner wa Katũlanĩ kũya Kitui Rural, kauntinĩ ya Kitui, Bidan Mushira, nĩwamenda makivũ na anini moo kĩsionĩ kĩu matambũe na kũandĩkĩthya ene nthĩ onthe aeni ala manookie kũtũa kĩsionĩ kya Kavisũnĩ. Mushira easya andũ aingĩ ma kũka nĩmethĩĩtwe mayĩĩma nguumo wa ũsĩ wa Tiva, kĩndũ kĩla kĩlikĩtye ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ via. DCC Mushira ĩngĩ nĩwenda maovisa ma ũsesei kwĩthĩwa ngũnũ na kũthũkũma me mwamba na ene nthĩ kĩeleelonĩ kya kũtumany'a mũuo, vala namo ene nthĩ menda silikalĩ yongele asikalĩ kĩsesenĩ kya volisi kya Kavisũnĩ. Onesimus Kyalo nũkũelesya. Nitaongea juu ya, Mũnini wa County Commissioner wa Katũlanĩ Moshira nĩwamaamũrisya makivũ vamwe na anini moo kuma kũya Kavisũnĩ Kĩtui Rural kũmanya ene nthĩ ala motwaĩĩsya nĩma nguma wasi wa Teva ũla ũkwa Kavisũnĩ Kĩtui Rural, ũla waweta kana vena wasiwasi mwingĩ katĩ wa ene nthĩ kuhusu ene nthĩ asu na ala mateũmanyĩka umo woo. Wale watu wageni wamekuja hapa, wanalima kwa mto na muwajui. Mmesema crime imezidi kuongezeka. Chief inafaa ajue watu yake yote. Ni kweli. Hata siafu ikipitia hapa usiku, chief anafaa ajue. Kwa hivyo, serikali iko na mpango ya nyumba 10, ambapo hata wageni, mtu asikue mwizi huko kwetu, alafu anakuja kujificha hapa Mto Tiva, anaanza kusema ni nyanya analima. Hapana. Mtu wa mgeni yoyote mwenye anakuja through nyumba 10, anakuja, wanamhoji, wanamuuliza, "Wewe bwana, umetoka wapi?" DCC nĩwathingĩla kana ũũngamĩi wa kĩsio kĩĩ nĩwaĩle kwĩthĩwa wĩ metho na kũkwatĩanĩa na ene nthĩ vamwe na makivũ na maovisa ma ũsesei kũĩkĩĩthya kana nĩkwĩthĩwa na ũsesei wa kwĩana, ũla waweta kana kũlea kũmanya ala molika isionĩ isu sya nguma wosi wa Teva na kũtwaĩĩsya nĩma kũu nĩ kũvingũa yanya ya ũvungũlu wa mũuo na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ mũnene. Wanaangalia kitambulisho yake, wanapiga nini? Picha. Wanatutumia. Tunatumia ofisa wa vitambulisho ili huyo mtu anaangaliwa aonekane kama alikuwa, hiyo kitambulisho tunatuma kwa DCIO, inaangaliwa kama huyo mtu alifanya makosa mahali pengine, amekuja kujificha hapa. Hatutaki kuweka wezi hapa na wauaji. Watu ambao mtu alikuwa mwizi wa ng'ombe, watu wakasema watamshika ama watamchoma, anakuja kujificha hapa kwa mto. Hiyo hatutakubali. Kwa ũvande wa ene nthĩ nĩmaumya wĩtano, kĩsese kya volisi kya Kavisũnĩ kyongelwe maovisa ma ũsesei katĩ wa ala atatũ methĩĩtwe mevo, vala maweta kana asu atatũ ti meanu, na kaingĩ nĩmeemetwe nĩ kũsesea kĩsio kya Kavisũ na mawĩthyũlũlũko mako, vala maweta kana ũvungũlu wa mũuo nĩwĩthĩĩtwe ũikathĩwa mũno isionĩ isu, na ũkethĩa ve na ũnyivu wa maovisa ma ũsesei. Ukiangalia Kavisuni village, tuko na kama soko kama hapa katikati, tuko na soko kama nne kubwa. Mavindini, Kilevi, Kitamaa, Kalala na Chambusia. Hizo area ziko na watu na wanafanya biashara. Na tukiwa na officers watatu kweli, ni jambo sio mzuri sana. Mambo na security ukiangalia ni iko chini, kwa maana sasa hakuna askari anaweza tembea peke yake akiwa na bunduki, si ni kweli? Sasa atanyang'anywa. Hairuhusiwi. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Saa 3 na ndatĩka 18 syatilĩka, na ĩndĩ nĩ masaa ma kwosa ũthyũmũo o mũkuvĩ, na ndosete ũthyũmũo. Ĩkũlyo yitũ nĩ ũkũlĩtye President Ruto easya no nginya atongoi maumye maũtwi ma kũtwaa Kenya na mbee, o na kethĩwa maũtwi aa maikwendeka nĩ ene nthĩ. We nũkwĩkĩĩa Ruto ta ũkumya maũtwi matonya kũalyũla nthĩ ya Kenya? Ũtũmani wĩtũma kwa 23915, namba ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na ve mũndũ ũtũmĩte ũtũmani akasya kana Mũsumbĩ Ruto ũtwi wake nĩ kũtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina. Kwa ngelekany'o, kwathana maendeeo matevo, waenda masivitalĩ, SHA ndĩũtethya Akenya methooa ndawa sivitalĩnĩ sya ene, kũingĩanĩsya alimũ na asyai yĩla ũnaisye syana sya grade ya 10 ite na uniform o na ite na fees, no ithi sukulu, o twĩsĩ ve vinya, etc. Silikalĩ ĩla yũkĩte 2027 ya Mũsumbĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na timu yake nĩmo makatwaa Kenya na mbee. Nĩtawa Sifuna Junior Peter Mboya kuma ngalĩko sya Kalongo, Kĩlũngũ, kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni. Naku wĩasya ata? Nũkwona maũtwi ala President ũkumya ta ma kũtwaa Kenya na mbee, aĩtye kana nũkũtwaa Kenya kĩwangonĩ kya first world, ĩkale nthĩ ta ya Singapore. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na maũvoo mbeange, na endeea na kũtũma mawoni maku, nĩngũmasoma tũimina ũvilingi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Red Cam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Samina Porus, ũla nĩ Sya kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Kavindanĩ kaa, isio mbingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba siendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ mwoo wa kĩw'ũ, na mũno kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ. Yu ene nthĩ ma Masii kũya Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, measya kĩlungu kĩasa kya mũnyao nĩkĩsangĩe vanene ũkosekanu wa kĩw'ũ, maiweta matambũkaa kĩlomita mbingĩ kũmantha kĩw'ũ. O na wĩ o vo, thĩna ũũ wĩonekana ta ũkwata ũsũngĩo ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa Tanathi kwambĩĩsya mũlati wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu, na vala ene nthĩ makũlya mũlati ũsu ũkatĩĩwe nĩ kenda matetheke. Dan Mwongela na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Samina Porus, ũla nĩ ovisaa mũnene wa Tanathi, elesye kana waki wa mũlati ũũ wa kĩw'ũ wa Mũthei ũvikĩte kĩlungu kya 98, na wamina ũthela, wĩtha nũtetheesya ene nthĩ na lita sya kĩw'ũ milioni 1.6, vala ene nthĩ mbee wa 100,000 ala methĩĩtwe mainyamaa metha maitetheka. And this is a government project, a national government project, doing the bulk water. And mainly our focus is on the intake. We have a number of components, that is, we have the water intake, then we have a treatment plant, we have four major tanks, that includes Muthei, where we are now. We have Chelini, we have Zambani, and Chuluni. Those are the major tanks supplying to several towns. The towns that we intend to cover, we have Masii, Mwala, and then we have Oldonyo Sapok and Mbiuni and Makutano. And we expect that the project will command about 6,600 meter cubic a day. That's about 6.6 million liters a day to supply to these specific towns. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ aingĩ ma Masii nĩmaendee na ũkũlya silikalĩ ĩkalatange kũmina mũlati ũsu, meweta kana kwa oyu nĩmaendee na ũnyamaa kwa kĩlungu kĩnene, na ethĩwa silikalĩ nĩkũmina mĩlati ĩsu na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, nĩvatonyeka ũkethĩwa wĩ ũunĩko mũnene kwa isio ila syĩthyũlũlũkĩte mũlati ũũ wa Mũthei. Tulikuwa tunaomba serikali kwa hii mradi ya maji, ilituambia iko pale inakuja kutoka kule kwa milima. At least wafanye haraka kiasi juu watu wanateseka sana, wanaendea maji mbali. Mradi iharakishe kwa sababu hapa kuna shida. Watu wanaenda kuchota maji mahali kilomita kama 10. Alafu hiyo ikikaribia, itatusaidia sisi. Ĩĩ nĩ ĩmwe ya mĩradi ĩla ĩendee na ũtwaĩĩw'a nĩ Tanathi, ungu wa walani wa Kenya Town Sustainable Water Supply, ila siendee na ũtwaĩĩw'a kũndũ kĩvathũkany'o kauntinĩ sya Ũkamba, na mũno kũla kwĩthĩĩtwe na thĩna wa kĩw'ũ. Mradi ambayo tunaita wa Kenya Towns Sustainable Water Supply and Sanitation. Na mradi huu inakisia kufikia wananchi zaidi ya 100,000 katika eneo hili. Tuko na component nne, tuko na water intake ambaye iko katika mto wa Ndarugu, tuko na water treatment plant ambaye inaweza sambaza mita cubic ya maji ambaye ni milioni 6.6 kwa siku moja. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Simwala, kauntinĩ ya Masakũ. Tume kwa Dani tũthi kwa Hosea Kĩmanzi, vala ũkũtũelesya kana asyai nĩmathuthw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa syana syoo na kũisũvĩana na kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ, na mũno syana ila isomaa masukulunĩ ma kũsoma na kwĩnũka. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ Martin Gikara, ũla nĩ ovisaa wa syana sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, vala waweta kana mwaka mũthelu makoani ma syĩko sya kũnyamaaw'a kwa syana sya ũkũũ mũnini nĩnekathĩĩte mũno, aikũlya asyai kũkwatana na mũvĩa wa ũseseei na maovisi ma syana kũkitana na syĩko ii. Osea Oselela. Aineena na vilingi wa maũvoo maovisinĩ ma syana sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, Martin Gikara eweta kana mwakanĩ mũthelu kũnaĩ na makoani maingĩ ma syana sya ũkũũ mũnini kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ, na yu ve na vata wa asyai kũsũvĩana syana syoo na syĩko ii, na mũno ila isomaa masukulunĩ ma kũsoma na kwĩnũka. Tumekuwa na visa vingi sana vya dhuluma dhidi ya watoto, hasa kwa huu msimu wenye shida za njaa na kiangazi. Tumepata kwamba watoto wengi wamekuwa wakidhulumiwa, na hii inatokana na kutojali dhidi ya watoto na pia kuwa na ile kitu tunaita kutojua ama ignorance hapa kwetu. Watoto wamekuwa na shida mingi kama vile kutelekezwa, pia wamekuwa wakidhulumiwa dhidi ya kijinsia na pia kudhulumiwa kingono. Na pia tumepata kuwa tumepata majanga ya watoto wakati wako shuleni ama wakati walikuwa kwa likizo refu, na hii yote sisi kama wenye tunapigana dhidi ya dhuluma za watoto, tungehimiza tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watoto hawataendelea kupata dhuluma hapa kwetu Mwingi. O wĩ o vo, aikũlya asyai kũkũna livoti kavindanĩ kala syĩko sya kũnyamawa kwa syana syakĩtĩka na kwĩvetangana na kũvithĩlĩĩla syĩko ii. Wazazi na jamii wakati mwingine wanashirikiana kuficha hii mambo na pia kufanya hizo mikutano nyumbani ambazo zinaendelea kudhulumu watoto, sababu wakati mtoto anadhulumiwa, haki yake lazima kukuwe na ile haki yake. Lakini wakati mzazi anashirikiana na mwingine, ama pia anashirikiana na vitengo vingine kushikilia kwamba haki za mtoto zikandamizwe, tunaona kwamba mtoto anaendelea kuumia. Tungehimiza watu kwamba wakati mtoto anapata dhuluma, ni vizuri kuripoti katika police station ama katika kitengo cha watoto kilicho karibu na yeye. Kavindanĩ kau, aithingĩlĩĩla kana mũvĩa wa ũseseei wĩ mwamba na maovisa ma syana nĩmeyovete kavyũ kũlĩ kũkitana na syĩko ii sya kũnyamaaw'a kwa syana. Na pia kwa ushirikiano wa shirika za watoto na pia jamii na pia serikali na vitengo zote za serikali, tuhakikishe kwamba watoto wetu Mwingi hawatakuwa wanadhulumiwa, na pia tutawakinga kwa yale majanga yote wanayopata katika jamii. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Na mũthya nĩ kana mũvĩa wa maũndũ ma kĩw'ũnĩ kana Kenya Maritime Authority, KMA, nĩũendee na kũĩkĩĩthya kana athũkũmi nĩmakwata mavalũa kana kadi syĩ mwanya na ila inenganawa nĩ mũvĩa wa ũthũkũmi wa nthĩ syonthe kũmanenga mwanya athũkũmi ma melinĩ kũthũkũma nthĩ kĩvathũkany'o. Mũũngamĩi mũnene wa KMA, Justus Omae Nyarandi, nũkũweta kana kadi ii syĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya mũthya na nĩ kana ivikĩĩe kumw'a na kũnenganwe kwĩ athũkũmi ma melinĩ ĩvuso yĩla ĩkũvikĩĩa kũmanenga mwanya wa kũkwata mawĩa nza wa Kenya. Angelina Mose nũkũelesya. Director mũnene wa Kenya Maritime Authority, Justus Omae Nyarandi, nũkũweta kana yu ĩseso ya kumya kadi ii kwĩ athũkũmi ma melinĩ nĩyendee na kũminũkĩlĩĩlw'a, vala makili ma ene nthĩ yu makwĩthĩwa maikwata mawĩa melinĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ sya nza. We have gone to tender on the same. The bid closed last week, 10th. We are hoping to finish the evaluation process and have them being issued from the start of April. We've had a small setback. A bid has taken us to the appeals board, but we hope that we can be able to finish this in the next 2, 3 weeks so that we are allowed to continue, so that this vital document for our seafarers is issued as scheduled from April this year. Nũkũweta kana walany'o ũũ ũvanĩĩte kũkitana na mathĩna ma mawĩa vala yu mwainĩ wa kana mwaka ũũ makwĩthĩwa mainengane mavalũa aa. The reason why this is important, it opens an avenue for our seafarers to get employment. We have called these recruitment and placement services agencies today to have deliberations on how we can increase this market job opportunities for our seafarers. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekĩĩte saii sya wĩw'ano na mavĩa kĩvathũkany'o ya ũthũkũmi wa melinĩ kuma nthĩ mũonza, mũvango ũla ũkũweta kana nũvikĩe kumya myanya ya mawĩa vakuvĩ 1,400 kwĩ Akenya. Kenya Maritime Authority, or Kenya, has signed several recognition agreements. In the last few months, we have signed recognition agreement with the Kingdom of Saudi Arabia. We have also signed in the last weeks recognition agreement with Singapore. This is a major milestone. This is in addition with what we already have. We have the Kingdom of Panama, we have Liberia, we have Dominica. So far we have seven recognition agreements. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angie, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũtanamba kumaala maũvoo ala makĩtĩka oyu, maũvoo ala makĩtĩka oyu kana breaking news nĩ kana Charles Kanjama nĩwe wasakũwa ta president wa nzama ya kana kyama kya mawokili, Law Society of Kenya. Charles Kanjama nĩwe wasakũwa ta president wa kyama kĩu kya mawokili, LSK kana Law Society of Kenya, akwata kula 3728. Atĩĩwe nĩ Peter Wanyama ena kula 2616. Na ĩndĩ Mwaura Kabata ooka namba itatũ ena kula 2086. Kwoou Senior Counsel Charles Kanjama yu nĩwe president elect, kana ũla wasakũwa ta president wa LSK. Ĩsu nĩyo kyama kĩla kĩthaa kya mawokili vaa nthĩ itũ ya Kenya. Tũyumaala ĩkũlyonĩ itũ ya president kana ena maũtwi ma kũtwaa Kenya, na mbee ve mũndũ ũkwasya kana uongo mtupu, yeye ni one term, mimi ndio Sifuna. Victor Lee kuma Masii. Andũ measya mo nĩmo Sifuna. Mũtongoi TV, Mũsumbĩ Ruto ndaĩlĩte kwĩka ũndũ we ũkwenda, aĩlĩte kũkũlya ene nthĩ. Nĩ kyumwa Kĩlii kuma Kitui athi. Na ĩndĩ wa mũthya, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaminũkĩlĩlya, easya, aha, ve mũndũ vaa natia nona easya kana vaa kwa 2 3 9 1 5, easya kana 100% yes. Andũ maeke kĩmena kya siasa, vala ve credit, let's join hands and move forward. Ũsu easya kana etĩkĩlana na president yana kwa yana kana nũkũtwaa Kenya na mbee. Twĩvika vau nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ũtambany'a nakwa kumĩla nambĩĩe nginya vau navika mũthya. Mimi ndio Erastus, na ĩndĩ ũla wandetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nũmwene nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu nĩ ũtiana kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve tũyetewe nĩwe Annette Mumo. Tiwa nesa. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annette Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katano kauntinĩ ya Masakũ kwĩthĩwa na matu, mbua nini yĩkwatiwa kwĩthĩwa isionĩ imwe, sua na ũvyũvu ũyambata kwa kĩlungu kya ndikilii 15 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Makueni kwĩthĩwa na kĩseve na sua, ũvyũvu ũyambata kwa kĩlungu kya ndikilii 19 kũvikĩa 32. Kauntinĩ ya Kitui kwĩthĩwa na kĩseve na sua, ũvyũvu ũyambata kwa kĩlungu kya ndikilii 18 kũvikĩa 31. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩthĩwa na mbua nini masaanĩ ma kĩwĩoo, na ũvyũvu ũyambata kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvikĩa 27. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩthĩwa na mbua nini masaanĩ ma kĩoko na sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wambataa kwa kĩlungu kya ndikilii 25 kũvikĩa 34, na ĩndĩ ũthithu masaanĩ ma kĩwĩoo. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo, tiwa nesa.